Aleluia. Amen. Yo. Glory, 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 glory. Hallelujah. Talofa, talofa atu le tatou aiga i lenei vaega o le afiafi. Yo. Yo. Hallelujah. Hallelujah. Yo. Pula, pula vinaka. Talofa, talofa, talofa lava. Yo. Yep. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Amen. 8 minute e tea le itula e 4 lenei vaega o le afiafi o le faaopoopoga lenei o le tatou polokalame manaia o le manava o galuega. Molimoli atu mo oe i lou maota ma lou laoa faanofo filemu ai foi i lenei vaega o le afiafi. Malo le soifua manuia, malo le faatoatoa i tiute ma faiva o lenei aso. Viia le alofa ma le agalelei o le Atua ua mafai foi ona tatou toe aulia mai lenei afiafi i Lona alofa ma Lona agalelei. Aua lea sa tatou seu foi i tiute ma faiva o lenei aso. Ia ae faafetai i le Atua o lea ua tatou aulia mai foi le faaiuga o lenei aso i tiute ma faiva o lo outou galulue ai. Ia, e le o se poto o le tagata, e le o se atamai o le tagata, a o le mana o le Atua, ia, na te momoli manuia mai tatou, ia, i lenei vaega o le afiafi. Malo le tauatai, malo le galulue, ia, malo foi le faatoatoa i so o se faiva o lo o e galue ai. Ia, viia le Atua, malo foi le usu, malo le tau, malo fai o le faiva. Ia, lea ua tatou agai mai foi i le faaiuga o le tatou polokalame o lenei foi aso. Manaia o le manava o galuega, ia e molimoli atu mo oe lenei vaega o le afiafi. See atu le tatou faamalo ma le tatou faatalofa, tatou aiga uma lava i luga o upega tafailagi o lo o faafofoga ma maimoa mai, aemaise foi le upu folafola a le Atua. Tapasaina ai pea lo tatou ola faatuatua. Ia, malo, malo lava le onosai. E i lava se mea e maua ma se filemu a le usu, ia e le maua foi se faamanuiaga, ia aua le tausiga o le aiga. Ia, faamalo atu foi ia i latou uma lava o lo o faia le faiva o le fatuaiga tausi, totonu o maota ma laoa, viia le Atua, malo le auauna, malo foi le tautua i le nuu, malo le tautua i le Ekalesia, malo le tautua i so o se valaauina ua tofina ai outou e le Atua. Faatalofa atu, ofo alofa atu o lau polokalame Manaia o le Manava o Galuega mo oe i lenei vaega o le afiafi. See atu le tatou faatalofa i luga o le tatou Facebook Live ma luga o le tatou YouTube Live. Ia faafeiloai atu ma ofo alofa atu i uo ma paaga i le tatou auaunaga. Ia faafeiloai atu i le uso auauna ia George. Ei, talofa, tatou fale o Tulu i Stamaki, ia i le tautua ma le auaunaga a le tama fanau o si o tatou atunuu, Susuga i le Alii Pule ia Tony, ia faapea foi le uso ia George. Ia masalo o se taimi o lenei vaiaso, ia o le a agai mai ai foi le Susuga i le Alii Pule, ia aua se taimi nei i le ofisa ma faalauiloa foi le tautua ma le auaunaga mo le tatou community. Ia faamanuia tele George, alofa atu le boss. Ia manuia foi faiva o totoe o lenei afiafi. Faafeiloai atu i le tuafafine ia Agalelei Agalofa, malo le soifua manuia sis. Ia malo le usu, malo le tau, malo foi le onosai. Na e toeitiiti lava uma galuega fai o lenei aso aea. Ia alofa atu, faafetai, malo foi le onosai. Ia manuia foi le koniferenisi, malo lava le tautua. Faafeiloai atu foi i si ou tinā lea ia Ropeta Pele Masina. Ia malo soifua manuia tinā. Talitonu foi o lo o faaauau pea le faamalologa a le Atua i le tama o le aiga. Ia malo foi le lavapapale, malo le onosai. Ia o lo o faasoasoa mai pea le manuia mai le Atua e ala i lana faamalologa. Alofagia e le Atua le faataotolia ai foi le tama o le aiga. Ia i le falaefu ma le apulupusia o tofaga, ai le agalelei o le Atua i le tama o le aiga. Faafetai le mafuta mai, faamanuia tele le Atua ia te oe le tinā ma le aiga. Faafeiloai atu foi i le faletua Ofusina Tauloa, ia mafuta mai foi lenei vaega o le afiafi, Ellsworth Road. Ia viia le Atua, malo le tau lenei aso, malo foi le onosai le amatalia foi o galuega, viia le Atua. Ofo alofa atu ma faatalofa atu i le Susuga i le Alii Aoao ia Ulale Nafutoa Ulale, ia o le faiaoga o le tofa manino o le Afioga Paia a le Atua. Ia faafetai foi le mafuta mai i lenei vaega o le afiafi. Alofa tele atu i si o tatou aiga, malo lava le auauna i le Alii, malo foi tautua i le Atua ma lona finagalo. Ia viia le Atua, ma nisi o le tatou aiga ne i te i ua misi atu i le vaai, ia e le misi oe i le silasila a le Atua. E le galo oe i le Atua, e manatua oe e le Atua. O lou taimi, o lou loto i le upu a le Alii, ia e faamanuia mai le Atua ia te oe. Manaia le tatou manaia i lenei afiafi, faasoa mo le tatou aiga, e malosi le upu a le Atua. Viia le Alii. Ia, faafetai, faafetai atu le uso auauna ia George, ia alofa atu le boss, ia alofa atu foi tinā ia Ropeta Pele Masina, ia le Atua. Aua ne i galo a faapea o lea e te i alaala i South Auckland, ia o lo o i ai le tautua ma le auaunaga a le tatou fale o Tiulu, tama fanau o si o tatou atunuu, ia lea o lo o mafuta mai le susuga ia George, ia mafai ona aumai le address, ia maua i se tau taugofie, ia aua le auaunaga i le community, ia aemaise o tatou tagata. Ia e masalo maua se laolao, maua se masele agai mai le susuga i le Alii Pule, ia aua foi se faatalanoaga e tusa ma le tautua. Faafeiloai atu foi i le tatou tapuaiga mamalu i ao faalupega ma feoi o le talalelei i auauna totofi a le Atua i so o se maota ma so o se laoa. Ia, viia le Atua, malo faafetai, faanonomanu i le Alii, manuia ai foi faiva o Samoa i lenei vaiaso, lea ua tatou aga atu foi le ogatoga lemu o lenei vaiaso, viia le Atua o lo o solo lelei mea uma i le alofa tausi ma le alofa taumulimuli o le tatou Tapaau Sili i le lagi, tatou maua ai manuia. Ia, aemaise foi o le tapuaiga mau, tama, tina, o tuaasinasina o si o tatou atunuu. Faafetai tele, ia, i la outou pito laau o lo outou tui le fua o le olive e ala i la outou tapuaiga, ia, lea o lo o manuia ai aiga, nuu ma ekalesia, faapea le atunuu. Malo fai o le faiva. O le tatou manaia o le manava o galuega i lenei afiafi, e malosi le upu a le Atua. Leai lava se isi upu e e i luga atu pe i luma atu po o tua mai le upu a le Atua, o le upu o lo o i ai le ola, o le upu o lo o i ai le mana, o le upu e mamana, o le Afioga Paia a le Atua. Fai mai le tatou mau, o lo o ola le Afioga a le Atua, o lo o matua galue foi, o lo o sili foi lona maai i pelu uma e faataumaai tu, o lo o vaevae foi e oo lava i le vavae eseina o le loto ma le agaga, o gaugatino foi ma aano o ivi, o lo o faamasino foi i manatu ma filifiliga. O le malosiaga lena o le upu a le Atua, po o le Afioga Paia a le Atua, e so o se vaega o le soifuaga lenei e oo lava i le loto, tino ma le agaga o le tagata, e oo i ai le malosiaga o le upu a le Atua. E i ai le taimi e feio ai le fomai, fiu le fomai e sue le mai, a o le malosiaga lena o le upu a le Atua, lea o lo o tatou faatuatua i ai, na te mafaia ona faamalolo i o tatou mai uma, pei ona faamauina e le fai Salamo, o le na te faamalolo o tatou mai atoa uma, o le na te faaolaina mai lo tatou ola ai le tuugamau. O le na te faamagaloina a tatou amio leaga uma lava. O le na te faamalolo ia te i tatou. O le Atua lena. O le Atua na te faapaleina i tatou. O le Atua na te faafouina lo tatou malosi faapei o le aito. O le malosiaga la lena o le upu a le Atua e na te mafai ona feliuaina mea, fesuiaina mea. So o se mea, tulai ai le oti, tulai ai le pipili, pupula ai le tauaso, tatou te faia ai vavega uma i le mana o le malosiaga o le upu a le Atua po o le Afioga a le Atua. Lea la e fai mai le tala a le Tusitala Iperu, e oo lava i le a? E oo lava i le vavaeeseina o le loto ma le agaga, o gaugatino foi ma aano o ivi, o lo o faamasino foi manatu ma filifiliga o le loto. O le malosiaga lena o le upu a le Atua, Samoa lou atunuu pele. O lo o i lou maota ma lou laoa le manuia silisili. O lo o i totonu o lou fale le upu a le Atua o lo o fai ma tali ia te oe i so o se faafitauli. O lo o uu i lou lima le tali o mea uma o le soifuaga lea tatou te i ai. O le manai o le manava o galuega, faamalosi ia te oe Samoa lou atunuu pele, e malosi le upu a le Atua, a, e moni le upu a le Atua. Leai la se isi mea e faatusaina i le Afioga a le Atua, o le upu o lo o ola, o lo o matua galue foi. O lo o sili foi lona maai i pelu uma e faatau maai ona itu. Vaai ai le faatusaina e le Tusitala Eperu o le Afioga Paia a le Atua, o le pelu, o le pelu e faatau maai ona itu. E sili atu lona maai i pelu uma lava. O le malosiaga la lena o le upu a le Atua, e na te aoao i tatou, e na te faatonu i tatou, e na te aoaʻi i tatou ma faapoto i tatou i mea uma e tusa ma le finagalo o le Atua. Ia le Alii. I le fuaiupu lena e 11 o le tatou mau i lenei vaega o le afiafi, mai o lenei, inā tatou finafinau ia ina ia sao atu i lenā malologa, ne i ai se tasi e paʻū i lona faaʻaoʻao i lo latou faalogogatā. Manaia ia o le faamanatu a le Tusitala Eperu mo tatou Samoa i lenei vaega o le afiafi. Inā tatou finafinau ia, ina ia tatou sao atu i lenā malologa. Viia le Alii. Ae fai mai le tala a le, fai, a le Tusitala Eperu, ina ne i i ai se tasi e paʻū i lona faaʻoaʻo i lo latou faalogogata. E oo mai lava lenei taimi, o la e faalogogata le isi tagata i le upu a le Atua. A o le upu lea a le Atua o lo o i ai le manuia. O le upu lea a le Atua o lo o taoto ai i totonu faamanuiaga o le, o le soifuaga ma le olaga lenei tatou te i ai. O le upu lea a le Atua o lo o i ai le tali o so o se mea o lo o saili ai tagata uma. A ia tatou a, a ia tatou finafinau, inā tatou finafinau ia, ina ia sao atu i lenā malologa. Ua e mautinoa i lenei afiafi e te sao atu i le malologa e faavavau. O le a le lagi a le Atua ia te oe ma aʻu, ua mautinoa i lou tagata, ua maua lo ta avanoa i le malologa e faavavau ua tapenaina e le Atua mo i tatou. Leaga e te le iloa, ou te le iloa lo, lo ta 5 minute. Ae a, a ia tatou finafinau i lenā malologa. Ina ne i tatou paʻu atu i lo tatou faaoao i lo tatou faalogotā, a ia tatou usitaʻi ma gauaʻi i le upu a le Atua, leaga o le upu a le Atua o le manavaga paia a le Atua mo i tatou. Amene. Viia le Alii. Mea lea i tatou finafinau ai, ia faaolioliina o tatou tagata. Aua ne i muta lou olioli e faitau le upu a le Atua. Ia fai ma ia fai ma mea malie ia te oe. Ia fai ma mea e olioli ai lou loto. Leaga o le upu a le Atua, o le upu e mamana. O le upu o lo o i ai le malosiaga, o le upu o lo o i ai le pule. A lea fai mai le Afioga a le Atua mo le tatou tusi i lenei vaega o le afiafi. Auā o lo o ola le Afioga a le Atua, o lo o matua galue foi. E lei le moni ma le faamaoni o le upu a le Atua mo i tatou i lenei afiafi. Le a le tulaga lea ou te i ai, o lo o galue le upu a le Atua i lou olaga. Le a le tulaga lena e te i ai, o lo o galue le malosiaga o le upu a le Atua, le tulaga lena e i ai oe ma lou aiga. O a foi le tele o mea o lo o fetuleni mai ma fetaomi mai lenei vaitau o lo o tatou i ai, o lo o galue lava le upu a le Atua e faataunuuina folafolaga a le Atua mo le taimi lenei mo le lumanai, seia oo lava i le taimi e faataunuuina ai mea uma. Amene. O lo o matuā galue foi, o lo o sili lona maai i pelu uma e faatau maai i tu. Tautuana ma oe le upu a le Atua, leaga o le pelu e faatau maai ona i tu. Viia le Alii. Le a le uiga o le tala le tusitala Eperu? O lo o talanoa mai i le faifeau, o lo o talanoa i le au faalogologo ma le au faafofoga mai, o lo o talanoa mai ia te i tatou uma, o le pelu e faatau maai ona itu. Sili lona maai i pelu uma. O le upu lea a le Atua lea e faamaaiina o tatou olaga. O le upu lea a le Atua na te fanau fouina i tatou. O le upu lea a le Atua na te aumaia le malologa ia te i tatou. O le upu lea a le Atua na te aumaia le faamalologa ia te i tatou. Amene. O le upu lea a le Atua na te aveesea vaivaiga ia ma mea pula o le olaga lea tatou te i ai. Amene. Viia le Atua, o le pelu e faatau maai ona itu. Ah. Sili lona maai i pelu uma lava. O le upu a le Atua e, e moni. O le upu a le Atua o le pelu. A o le mea matagofie, fai mai o lo o vaevae foi e oo lava i le vavaeeseina o le loto ma le agaga. Te iloa le loto ma le agaga o le tagata, e le oo i ai le silafia o le fomai, po o le isi tagata ia te oe. A maʻi lou agaga, maʻi lou loto, e le mafai e le fomai, e leai se vailaau, e leai se fofo ua na o le upu a le Atua na te a, na te faamaloloina. O le tagata ua manua lona loto, le tagata ua afaina lona agaga. Ae a, na o le upu a le Atua o le pelu e faatau maai ona itu, e sili lona maai i pelu uma lava. O le Afioga a le Atua o lo o ola, o lo o matua galue. Mai laia o le tala a le Tusitala Eperu, inā tatou finafinau ia, ina ia sao atu i lenā malologa, ne i ai se tasi e paʻū i lona faaoao i lo latou faa logogatā. O a mai oe Kerisiano? Ua e usitai ea i le upu a le Atua po o lena e te faalogatā i le upu a le Atua? Amene. Samoa, o le taimi o le usitai i le upu a le Atua. O le taimi o le tatou gauaʻi i le upu a le Atua, aisea? Leaga o le upu o lo o i ai le malosiaga. O lo o matuā galue foi, o lo o ola le Afioga a le Atua, e sili lona maai i pelu uma, e faatau maai ona itu. Upu a le Atua o le pelu, na te faamamāina i tatou, na te fanau fouina i tatou, na te faasaolotoina i tatou, na te taitaiina i tatou le mea e finagalo i ai o Ia. Ioe, e lei le tāua tele o le upu a le Atua, o le upu lea a le Atua a e tigā, o le upu na te faaolioliina oe. O le upu lea a le Atua a manua lou tagata e na te fusifusia oe, e na te aumaia le alofa, e na te aumaia le faamagalo, e na te aumaia le moni ma le faamaoni o le, o le, o le, o le finagalo o le Atua, e faaalia ai e tatou lea, le natura o le Atua, o le Atua faamagalo, o le Atua na te, ua liu tino tagata mai lona alofa tunoa. Viia le Alii. Aua e te faatamala i le upu a le Atua o lo o i ai le malosiaga, o lo o i ai le mana o le Atua, o lo o i ai le manava ola a le Atua. So se taimi e te faitau ai o lo o manava mai le ola ia te i tatou. Amene. O le upu na te faamalosia i tatou, o le upu e faapena ona fua mai ai tatou i fua lelei. O le upu a le Atua na te faamalamalamaina o tatou ala. Manaia o le manava o galuega. Samoa le atunuu pele. Aua ne i galo ia te oe. Vaai lau pelu, siaki lau pelu. Ah. Mai le tala a Tavita, ou te teu foi i lou loto lau afioga ne i ou aga, ne i ou agasala. Amene. A o le upu lea a le Atua, o lo o i ai le faamagaloina o tatou agasala e ala i le toto o lo le tamai mamoe, maua ai lo tatou avanoa, maua ai lo tatou manuia, maua ai e tatou lea le auala e tatau ai ona tatou savavali e tusa ma le finagalo o le Atua. Ia tatou finafinau, mea la lea ia tatou finafinau, ina ia tatou sao atu i lenā malologa. Amene. O itupō ma ituaso faapenei, leaga o lea ua tatou i ai i aso faigata. O lea lava ua, ua tutupu mai mea i luma o tatou mata, ae a le pupula o tatou mata faaleagaga. Amene. Sau a lea o le fili e tafili saunoa i fanau a le Atua. Ae a oo le taimi e, e te malamalama ai i le malosiaga o le upu a le Atua o lo o i lou lima, le malosiaga o le upu a le Atua o lo o i totonu o lou maota ma lou laoa, e leai se mea na te toe faamaluelueina lou faatuatua. E leai se mea na te toe tofotofoina lou tagata tumau i le Alii. Inā tatou finafinau ia ina ia sao atu i lenā malologa, ne i ai se tasi e paʻū i lona faaoao i lo latou faalogogata. O le taimi o le usitai i le upu a le Atua. Leaga o lo o agai mai le oge, e le o le oge i mea ai ma mea inu, a o le oge i le Afioga Paia a le Atua. Amene. Mai laia o le fuaiupu lena e 13. E le lilo foi se tasi mea na faia i ona luma, a ua taatia fua ma ua aliali mai o mea uma lava i lana silafaga, tatou te ta'u atu iā te ia a tatou amio. Wow. Amene. E leai lava se isi e tu faamauga i le olaga lenei tatou te i ai. Leai foi se tasi atoatoa. Leaga e fai mai le perofeta o Isaia o le tatou amiotonu e pisipisia e pei o le ia o le maa. E agasala tagata uma. Ia le Alii, pei o le molimau a le Tusi a Roma, a, ua agasala tagata uma ma ua le oo ai le viiga ma le mamalu i le Atua. Ia le Alii. A o le a le mea lea e taumafai mai ai le Tusitala Eperu? Inā tatou finafinau ia. O le taimi o le ola finafinau ina ia tatou a, ina ia tatou saofagā i le malologa tapena e le Atua mo i tatou. Viia le Alii. Ina ia o tatou maua le manuia e faavavau ua uma ona saunia e le Atua mai ana muā, ana muā lava. Aleluia. O le malosiaga la lena o le upu a le Atua, o le upu na ia aumaia ia te oe le ola, o le upu na ia aumaia ia te oe le manuia. O le upu a le Atua na ia aumaia ia te oe faamanuiaga o lea ua e sapaitali ai. Amene. Viia le Atua. So se tagata e usitai i le upu a le Atua, o le tagata manuia. Amene. O le tagata faamanuiaina. Au nei galo ia te oe le upu a le Atua. Viia le Alii. E le lilo foi se tasi mea na faia i ona luma, a ua taatia fua ma ua aliali mai o mea uma lava i lana silafaga. Tou te ta'u atu ia te ia a tatou amio. Leai se mea e lilo i le silafaga a le Alii. O a foi mea uma o lo o e faia faalilolilo, e leai se mea e lilo i le silafaga a le Atua. Pei ia o le ato i taatia i malae. A, le silafaga ati a le Atua. O fea lava se mauga o se vanu o lo o e i ai, o lo o silasila mai le Atua. A o le taua lena o le malosiaga o le upu a le Atua e fanau fouina ai tatou. Amene. O le upu lea a le Atua na te aumaia le fua lelei o tatou olaga. O le upu lea a le Atua na te aumaia le faamalologa. Viia le Alii. Tatou te salamo ai i luma o le Atua. Viia le Alii. Na te aumaia le manuia i mea uma o lo o tatou faia, o galuega lelei, o le auauna atu. Viia le Alii. O le faamagalo atu. Leaga o le pelu e faataumaai ona itu. Viia le Alii. Me sili lona maai i pelu uma lava. Amene. O le upu na te faamamaina i tatou. Amene. E leai se isi mea fai mai a le tala Tusi Paia e faapefea ona faamamaina i le taulealea o lona alo. Faamamaina i le upu a le Atua. Amene. O le a lo tatou eleelea, o le a lo tatou leaga, o le a lo tatou solitulafono, o le a le loloto o le agasala o lo o tatou i ai, o le upu a le Atua o le pelu e faataumaai ona itu uma, e sili lona maai i pelu uma, o le upu na te faamamaina i tatou. Amene. Viia le Atua. O le upu na te aumaia ia te i tatou le malamalama, mai a le mau faamauina le fai salamo, o le sulu i o tatou vae ma le malamalama i o tatou ala. Upu o le Atua na te aumaia le malamalama ia te i tatou. A oo ina matua faaleagaga i tatou i le upu a le Atua, se po o le a le vevesi o le mea o le tagata ua matua faaleagaga i le upu a le Atua, e malamalama i le malosiaga o le upu a le Atua, e malamalama o lo o matuā ola le Afioga a le Atua, e malamalama o lo o matuā galue foi le upu a le Atua. Ai e toafimalie, toafilemu lona loto. Leai se mea e popole wale ai, leai se mea e pisi wale ai. Amene. Femeia o le upu e faamalosia i tatou. Amene. A ngai fai mai ei, o le upu na te a faafouina lo tatou malosi faapei o aito. Aleluia. O le upu a le Atua e fua mai ai fua lelei o tatou olaga. Amene. Pei ona faitauina le fuaiupu na e 13 mo i tatou, e le lilo foi se tasi mea na faia i ona luma, a ua taatia fua ma ua aliali mai o mea uma lava i lana lava silafaga. Amene. Tatou te tau atu iā te ia, a tatou amio. Amene. Te iloa le tagata ua sala momoli i luma o le Atua. Te vaai afai e le Atua le suiga e ofo tagata, aisea? Leaga o le malosiaga lena o le upu a le Atua. Amene. Mea foi le tele o auauna a le Atua ua valaauina e le Alii ma faaaogaina i lona finagalo, e ofo tagata, aisea? Leaga foi lea latou te malamalama lelei i le tagata ma lo, ma lo latou amio, o le olaga, ae te iloa, o le malosiaga lea o le upu a le Atua, po o le pelu e faataumaa ai ona itu, na te suia, na te feliuaina le olaga o le tagata. Mai lea o le tala a le tamalo Paulo i le Ekalesia i Efeso, Na toese ia le tagata tuai o lo o fai ma faalavelave ia te outou, a ia faaofuina outou i le tagata fou e foliga ia Keriso. Pei o la Paulo i le Ekalesia i Korinito, Se ua ia Keriso le tagata fou ia faauta ua mavae mea tuai, a ua faafouina mea uma. Amene. O le upu la a le Atua e fanau fouina ai tatou, e faamalosia ai tatou, e malamalama ai o tatou ala, e fua mai ai tatou i fua lelei. Amene. Faamaoni i le Atua, leaga lea fai mai i, e leai se mea, e leai se mea e lilo. Oh. Oka oka ai. E leai foi se mea e lilo na faia i ona luma, a ua taatia fua mai ma ua aliali mai, o mea uma lava i lana silafaga, tatou te tau atu ia te ia a tatou amio. Amene. Aleluia. Praise the Lord. Amene. O le malosiaga lena o le upu a le Atua na te aumaia le malosi ia te oe, na te aumaia le faamalologa ia te i tatou. Viia le Alii. O lo o ola, o lo o matua galue, e sili lona maai i pelu uma e faataumaai tu, o lo o vaevae foi o lava i le vavaeeseina o le loto ma le agaga. E pei ona ou tufa ma faasoa ia te oe Samoa le atunuu pele. Tali lea o so o se mea o le olaga lenei tatou te i ai. Amene. Leaga e i ai le taimi e feio ai le fomai. E i ai le taimi e feio ai le court case a le loia. E i ai le taimi e feio ai le faamasino. E i ai le taimi e feio ai le inisinia. Amene. E i ai le taimi e feio ai le faimoli. A o le tagata e mau lona loto i le Atua, e malamalama i le malosiaga o le upu a le Atua, e na te faatonuina mea i le a? I le mana o le upu a le Atua. O lana pelu, o lana pelu le fealuai ma ia. Ah, pelu e faataumaai ona itu. Mea foi la lea, le tatou te ofo i tagata foi e matautia olaga o tagata. E oo i tagata fasioti tagata. Ae faaaoga e le Atua, ona o le malosiaga lena o le upu a le Atua, na te a, fanau fouina i tatou. Amene. Na te faamalosia i tatou, e malamalama ai o tatou ala, e fua mai ai tatou i fua lelei. Praise the Lord. Hallelujah. Ia lena, sao ai upu o le pese. Upu lea a le Atua na te a, e le taalo ai le tiapolo. Upu lea a le Atua e tineia ai le tiapolo. Aleluia. Upu lea a le Atua a oo ina mau i lou loto le upu a le Alii. Lea la e fai mai le, manaoga o le Tusitala Eperu, ina ia finafinau i tatou i lenā malologa, ma ia sao atu i tatou i lenā malologa, ina ne i paʻū i tatou i lo tatou a, faaoao i lo tatou faalogogata. Lava lena faalogogata. Usitai loa i le upu a le Atua. Amene. Aleluia. Viia le Atua. Praise the Lord. O gaugātino ma aano ivi o lo o faamasino foi manatu ma filifiliga o le loto. E i ai le matautia o le upu a le Atua. Sau a le upu a le Atua e sue le a? E sue le tali o le faafitauli, so o se mea lava, loto, agaga, tino, filifiliga o le loto. E oo foi lea, e oo foi i manatu, o lo o faamasino foi i manatu. Viia le Alii. O le faamaoni lena o le upu a le Atua mo i tatou i lenei afiafi. Manaia o le manava o galuega. Molimoli atu mo oe i lou maota ma lou laoa Samoa le atunuu pele. E fai foi ma tausiga faaleagaga mo oe i lenei vaega o le afiafi. Aleluia. Praise the Lord. Aua ne i aveesea mai lou fale. Vaai le upu a le Atua, aua ne i aveesea mai lou fale. A ia fai ma asoa, teu i lou loto ma lou agaga, ina ia tatou savavali e tusa ma le finagalo o le Atua. Amene. Taofi mau i le upu a le Atua. A ea. E faagaeetia ai tatou. E, e, loto, e faalototeleina ai tatou. Amene. E faamalosia ai tatou i le faatuatua. Tatou te maua ai le manumalo. Amene. Ona o Keriso Iesu lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Aleluia. Faafeiloai atu i nisi o le tatou aiga lea ua pale mai luga o le tatou auaunaga. Viia le Alii, malo foi le auauna, malo foi le galulue i lenei aso. Viia lava le Atua. O le manai lena o le manava o galuega. Molimoli atu mo oe i lou maota ma lou laoa. Aua ne i galo ia te oe Samoa, e leai se mea e lilo na faia i ona luma, a ua, a ua taatia fua mai ma ua aliali mai, o mea uma lava i le silafaga Ieova. O le mea lea, ia tatou a Salamo, tau atu ia te ia a tatou amio, o tatou solitulafono, tatou agasala mo tatou eleelea. Aisea? Mai lea o le tala a Tusitala Epeu, leaga o lea ua ia te i tatou le faitaulaga silisili. Amene. O le alo o le Atua, o le ua afio i le lagi. Lea la e fai mai ia, o lea ua ia te i tatou, ia tatou taofi mau ai i le tatou tautinoga. Ia kasi la lea mea manaia. Oh. O a mai lau tautinoga? O a mai lau tautinoga i le Atua? O e taofi mau i lau tautinoga i le Atua. Amene. Viia le Alii. O le faamaoniga la lea o le upu a le Tusitala Eperu lea ua faamalosi mai ia te i tatou. Aua ne i galo ia te oe lou aiga i le talalelei. E leai se mea e lilo i le silafaga a le Atua. Fai mai lea o le tala a le tamaloa, e, o le mea lea e tau ai ona tatou a, tau ai ona tatou finafinau, tau ai ona tatou gaua'i ma faalogo. Aisea? Leaga o lea ua ia te i tatou le faitaulaga silisili. Amene. O le na afio i le lagi, o Iesu le Alo o le Atua, taofi mau. Viia le Alii. Leaga o le tala a le Tusitala Eperu, aua e le, e le ia te i tatou se faitaulaga sili e le mafaia ona tiga alofa faatasi ma i tatou i o tatou vaivaiga. Amene. Viia le Alii. Ae vaai lea i ai i le faitaulaga silisili o Iesu Keriso. Fai mai le tala a le Tusi Paia, ua faaosoosoina o ia i mea uma, pei o i tatou, a ua leai se agasala ia te ia. O ai lea? O Iesu Keriso, lo tatou faitaulaga silisili. Amene. Leai se agasala ia te ia, o ia o le la o le amiotonu a le Atua. Lea la fai mai le tala a le Tusi Tala Eperu, o le mea lea tatou te faalatalata atu ai ma le faamalosi i le alofa tunoa o le Atua, ma tatou faalatalata atu ai ma le faamalosi i le nofoalii o le Atua, ina ia alofaina i tatou, ma ia maua i tatou lea, le alofa tunoa lea o le Atua e fesoasoani ia te i tatou i ona aso e tatau ai. Amene. Faafetai la i lenei afiafi, fai o e maua mai le tatou manaia o le manava o galuega. Ia, o lo o ola le Afioga a le Atua, o lo o matuā galue foi. Amene. O lo o sili foi lona maai pelu uma e faatau maai tu. O lo o vaevae foi e oo lava i le vavaeseina o le loto ma le agaga. O gaugātino foi ma aano ivi, o lo o faamasino foi manatu ma filifiliga o le loto. Amene. Mea lea ia tatou faalatalata atu ai ma le faamalosi le nofoalii o le alofa tunoa o le Atua, ina ia alofaina ai o i tatou, ma ia maua ai foi e i tatou o le alofa tunoa e fesoasoani mai i ona aso e tatau ai. Ah. Amene. Faafetai la i le Atua i Lana upu mo i tatou i lenei afiafi. O le upu e fanau fouina ai tatou, o le upu e faamalosia ai tatou, o le upu e malamalama ai o tatou ala, e fua mai ai fua lelei ia te i tatou. Amene. Tatou finafinau, a tatou maua le Afioga a le Atua, e faagaeetia ai tatou, e faalototeleina ai tatou, Amene, e faamalosia ai tatou i le faatuatua, ma tatou maua ai le manumalo aʻiaʻi. Amene. Praise the Lord. Glory, hallelujah. Manaia o le manava o galuega. Aua ne i galo, Samoa le atunuu pele, aua o lea ua ia te i tatou le faitaulaga silisili. O le mea lea le fai mai ai, aua ne i o tatou a, aua ne i o tatou vaivai i le faatuatua. Amene. Viia le Atua. A ia tatou taofi mau. A ia tatou taofi mau ai i la tatou tautinoga e tautino atu. Viia le Alii. Aleluia. Praise the Lord. Aua o lo o ola le Afioga a le Atua, o lo o matuā galue foi, o lo o sili foi lona maai i pelu uma e faatau maai tu, o lo o vaevae foi e oo lava i le vavaeseina o le loto ma le agaga. O gaugātino foi ma aano o ivi, o lo o faamasino foi manatu ma filifiliga o le tagata. A. Filifiliga o le loto. Leaga o le loto lava le mea taua. Amene. Viia le Alii. Po o le a foi ia le ma'i o le tagata, a i ai lona loto ma faatuatua ma talitonu i le faamalologa a le Atua, ou te iloa e faia e le Atua mo oe, e faia e le Atua mo a'u, e faia e le Atua mo i tatou uma. Amene. Viia le Atua. Praise the Lord. Ia tatou finafinau. Amene. Aua ne o tatou fano atu i le faafanoga po o le malaia e faavavau, a ia tatou saofaga i lenā malologa ua tapenaina e le Atua mo i tatou. Amen. Lea ua ia te i tatou le faitaulaga silisili. O lea ua afio i le lagi, o le alo o le Atua, O ia lena ua tatou taofi mau ai i la tatou e tautino atu. Amene. Viia le Atua. O le tatou faasoa lena i lenei afiafi, momoli atu le agaga faafetai tele lava i le tatou aiga o lo o maimoa ma tapuai mai foi i luga o upega tafailagi. Ia viia le Atua, malo foi le auauna, malo foi le onosai tiute ma faiva o lenei aso. Ia faamanuia mai le Alii, agalelei mai le Atua, faaauau lana faamalologa i ana auauna, ia aemaise foi o tamā ma tinā matua, maua pea lo latou laulelei, maua pea lo latou malosi. Ia, aua foi ia le tapuaiga aemaise ia o le tatalo leoleoa, ia, aua le feagai ai o aiga aemaise o le atunuu i so o se tiute ma so o se faiva i lea aso ma lea aso. Amene. Momoli atu le agaga faafetai tele lava ia i latou uma lava ia o lo o mafuta mai luga o le tatou live. Agalelei atu le Atua, faamanuia atu le Atua ia te oe ma lou aiga. Faafetai tele lava le mafuta mai lenei aso. Ia ua maualuga mea uma lava le viiga o le Atua i lo outou faatasi mai, ia ma lo outou auai mai, ia aua le tatou polokalame i lea taimi ma lea taimi, i lea aso ma lea aso. Faamanuia atu le Atua, fai se mea lelei mo le Alii. Aua ne i galo ia te oe o le tatou faamalosi lena, manaia o le manava o galuega, e malosi le upu a le Atua. O lo o matua ola le Afioga a le Atua, o lo o matua galue foi mea uma lava o lo o i totonu o le Afioga a le Atua, le tali o mea uma. Ae tatalo i le Atua na te faaali atu ia te oe, e na te faasino atu ia te oe le auala o lona finagalo mo i tatou. Viia le Alii, manatua o tatalo uma e le tali le Atua i tatalo uma, a o le Atua na te aumaia le process e faasavalia ai tatou, e tofotofoina ai lo tatou faatuatua, ia ma lo tatou onosai, leaga o le Atua e le faatuai mai le Atua, ae sau lava le Atua i lona lava taimi, ua atofaina e le Atua e sau ai e faafeiloai se manaoga i totonu o lou aiga. Ia agalelei mai le Alii, faamanuia tele le Atua si o tatou atunuu. Tai foi le auai mai, ia o le tatou manai lena manava o galuega lenei afiafi. Alofagia e le Atua le faauiina o tiute ma faiva, aemaise foi ia nisi o i latou lea ua agai atu i totonu o falefaigaluega. Ia manuia tele lenei afiafi. Aua ne i galo ia te oe Samoa le atunuu pele, ia o le tatou taimi masani foi le aso a taeao, tatou feiloai i le tatou polokalame, ia ua uma ona faatulagaina manaia o le manava o galuega. Momoli atu foi le faafetai tele ia i auauna a le Atua o lo o matou galulue i lenei foi itu o le misiona. Ia malo le faamalolosi, malo auauna i le Alii. Viia lava le Atua, tatou feiloai i le aso a taeao. Mai ia te au nei o la outou auauna, auauna atu mo oe i le upu a le Atua, ou te faatofa atu, soifua ma ia manuia. Ua taofina foi au e lou aao taumatau. Ou te savali, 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 savali mo Iesu. Ou te tamoe, tamoe, tamoe lona filemu. Ou te pese ma ou vivii i lona suafa. O te alaga ma ou leo tele, viia oe le Tama. A o le fili manaau e saili aʻu ia ou fano. Latou.